ici nicio ambulance ya kibikibi iria iruguritio Laikipia na iria ituthurite ndereti hiu muingi-ini magitetia murutire wacio wa wira aria angi makiuga ni wanangi wa mbeca cia muingi. Sasa mwingine hapa ametuletea nduthi boda sijui ambulance. I am very disappointed as a person. Ati ni ambulance ya boda inavuta turera kama ya miogo bwana. Kama mkokoteni. Hiyo ni aibu. Sisi tulikuwa tumewaambia waweke hospitali zetu ndawa na zahanati zetu ndawa. Hii mambo ya kuleta hizi vitu ni mambo ya wastage ya pesa. Kwa hivyo tunalaani hicho kitendo na tunaambia si wa health katika Laikipia. Hakuna kazi wamefanya hapo. Ni ndereti itumite CC wogima wa mwiri wa Laikipia Albert Wagura taiti gutetera ambulance ici akiuga itiguritwo na kigina kia muingi na no garamiete. It is the partner ISA organization from Sweden aria mekire study yo na marenda the essence of a pilot study niko get evidence ati either nirateithiriria kurehe ku improve indicators cia health. Okorwo ni atumia aria maraga gukinya kiriniki ni mahota gukinya, okorwo ni ciana iria iraciaragwo citari nginyaniru ni ciaciarwo cie nginyaniru. Oho taiti ugite ni cia bata hari kuruta arwaru micii-ini gukinya thibitari. Ona aria marahura mbica ri mara avoid kibikibi makahura the cat niguo kuonania cat ino kairaku irakururio niki umuthi ungithie weherie cat ugutigwo na kibikibi. Ona thiu rugame nginya NTRH guku na nyuki kana thibitari ingi yothe ona thoko uthiu tare andu aria mararehwo thibitari ni kibikibi they are over 70%. That means that is our almost natural mode of transport as per now. Kiria kiongererekeire haria no gaturera gaka. Ambulance ici iruguritio ire ithano na cia kuongererwo kana iteanirio kuringana na uria cigutungatira muingi ihinda-ini ria mieri 6. Ino ni pilot project na ire mabũrũri to Kenya iki ire Tanzania, ire Zambia, ire kundu gwetagwo Chad, ire Ethiopia, ire bũrũri urikungi ire nginya Somalia. Mabũrũri maria makoragwo mari flat wathi ukorora ugakora me flat na kuria mathibitari maraihaniriirie. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu.